Yn caro cwmni mi ynghylch y defaid nawr, mae'r gŵr bonheddig o Langollen, Aled Jones. Croeso ato ni. Diolch yn fawr, Meinir. Nawr yn y cylch ar hyn o bryd, mae yna bryd sy'n agos iawn at y galon di. Ti wedi bod yn cadw nhw, os bod ti'n y cryd, y ti? Y Cheviot Tiroedd y Gogledd. Cheviot Tiroedd y Gogledd, ynddo. Hein yn ymwedig ydy'r park type. So, i bawb sydd ddim yn gwybod, mae yna ddau fath gwahanol tu fewn i'r Cheviot Tiroedd y Gogledd. Gen ti'r park a'r hills. So, bach o wahaniaethau, ond mae hein yn bach fwy, bach mwy ffrwythlon, bach di dod ffwrdd o Sioe yn hytrach na'n mynydd. Ond, defyd arbennig y ddau ohonyn nhw. Weda ni yn osbarth yr defaid hun. Mae nhw'n pwyso tipyn, yn dyn nhw. Mae nhw wel yn ddefaid mowr trwm. Mae yna tipyn o bwysau, ydyn nhw'n does. Wedi'r cyfan, mae wedi hen ddeud Cheviot ydy'r ddafad mynydd mwyaf ym Mhrydain. So, os nhw ddim yn edrych yn golew rwan, mae yna probably rhywbeth yn bod. Ond pam wyt ti'n ei cadw nhw? Beth sy'n mor arbennig amdani nhw? So, iddi fi, pan ys i gychwyn efo nhw, mae nhw'n ddafad deniadol iawn i sut maen nhw'n edrych rhwng y clistiau mawr, pennau bach mwy Roman, gwallt gwyn arnyn nhw. Maen nhw'n deniadol iawn. Ond hefyd, i lle dyn ni'n byw, maen nhw wedi arfer efo byw bach uwch fyny yng Nghymru, so dyn ni'n byw 100 troedfedd fyny, so dyn angen rhywbeth gogaled. Oedd o'n cymysgedd o'r ddau, rhwng deniadol ac yn gallu byw. Roedd ar rhwydd i gadw? O'n sicr, ie. A thethau wedi ennill diadell gorau Cymru yn 2021. Mae hwnna'n dipyn o gamp, byddwn ni'n dweud? O'n i'n falch iawn o ennill. Siwr bod ti? Sgan i'm syniad faint nath roi cynnig arni, ond mae'n digon ffodus dod i'r brig ar y tro yma. Yr unig problem, ddo, dwi'n gorau beirniadu'r un nesaf. Wel, ti wedi bod wrth y fodd yn ni'n gweud? Cael tocyn i fynd o amgylch i busnesan? Dipyn o drafeilio, ie. Ie, o busnesan? Fi'n siŵr bod ti'n joio? Yn union. Gweld beth gan pawb yn y Sioe, oes. A pawb yn cynnig y cacs gorau ti a'r paneidiau? Swn i'n cael fy mrynu felly. Ond mae'n bonus bach neis? O, sicr, definitely, ie. Ar y beirniad wedyn, mae fe wedi teithio yn bell Alan Cowens o Filippo Stad yn Selkirk, yr Alban. Ie, lawr o Selkirk. Ti'n abod y boi yn iawn? Mae'n ddyn sy'n gwybod beth mae'n neud yn sicr. Diolch yn cymryd llawer o amser i ffeindio'r un mae o'n hoff iawn ohoni. Wedi ddangos hyn yn y classes gyntaf. Oedd o'n gwybod beth yn edrych am a mynd amdani. Ond mae'n gwybod ei stwff yn sicr. Reolol fferm yw ar stad Filippo, ond fe, a mae rhyw 2,000 o erwe a rhyw 2,000 o ddefed yn nhw a 100 wedyn o wartheg ling a pethau amrywiol. Lot o waith? Lot o waith iddo fo, oes, ie. Diolch beth, dwi'n meddwl, dyna ydi ei swydd o'n, hytrach na gorau mynd allan a gweithio unrhyw le arall hefyd. Dipyn iddo fo'n neud. I ti'n gyfod i'r ddau beth, a sa'n siŵr fel ti'n dod i ben o fe, gweithio hefyd i'r undeb ymwneithwyr NFU? Ie, bron o'r un anghywir, ond... Do, beth sy'n bron o'r rhaid esgyd mewn i fyna'n wael? Definitely NFU dwi'n gweithio i, ie. Ond y ddefaid ydy fi'n pleser i, so dwi wrth y modd yn ei ffarmio adre a ein ydy lle mae amser rhwy fi gyd yn mynd. O, dwi'n meddwl, bod yna ganlyniad, oes e? Oes, mae ne. Ac yn dod i'r brig mae Katie a David Davies pen y bont. Mae David yn edrych yn go hapus hefyd. Ond mae David bron yn olaf, a mae Katie yn uchel, felly... Mae o'n helpu ei. O helpu rhywun arall. David, mae'r awar y teg Peter Dream yn fynd dala... So mae wedi dod lawr o Dyffryn Conwy. So ie, mae nhw'n... Mae Katie di hen arfer, mae hi o gwmpas y sioe yn ddangos, yn trin lot onyn nhw. Yn helpu mam Julie Earl hefyd o Llwyn Crwn. Ond ie, heddiw, David hi ei hein di hein. Mae wedi bod yn cadw rhain ers bod hi'n ddim o beth yn dwi? Oes, ie, sicr. A teithio i'r Alban i brynu harddod ag ati? Ie, definite. A mae'n helpu, mae'n gwneud lot o gwaith wyna hefyd. Ydy? So mae'n cael gweld... Sioe, ynddo fe? Mynd o amgylch y lle o le i le. So mae'n cael gweld y pethau sgan pobl yn y siedre cyn mae neb arall, really. Dewis y gorau. Dipyn o mantais. Ie, ydy. Ac o pan chi'n gweld diadell gyfan rhywun, chi'n gweld cysondeb a chi'n gweld y cryfderau a'r ffeiliau wedyn, ynddo fe? So mae'n... Do ddim yn hawdd o gwbl ddangos y ddefaid, ond pan ti'n gallu gweld y 10% salach yn ogystal â'r 10% gorau, mae'n rhoi spread go eang o be ydy'r diadell yn edrych yn debyg i. Wel, llongychiadau mowr iawn i Katie a David o fyna'n ennill dosbarth yr defaid hun.